Helo, Cerys ydw i. Dwi'n nyrs, ac fe hoffwn i ddangos i chi sut gallwn ni weithio gyda'n gilydd i'ch amddiffyn chi rhag HPV. Os ydych chi ym mlwyddyn 8, felly'n 12 neu'n 20 oed, mae'r wybodaeth yma i chi. I ddechrau, beth yw HPV? Grŵp o feirysau yw HPV sy'n gallu achosi rhai mathau o ganser ac sy'n gallu achosi dafadenau neu haint yn y croen. Fel arfer, bydd eich corff yn creu gwrthgyrff yn naturiol i frwydro yn erbyn heintiau a feirysau, ond mae'r Brechlyn yn rhoi help llaw i ni mwyn amddiffyn rhag HPV. Mae'r datrysiad clyfar yma yn dysgu eich corff sut i amddiffyn ei hunan rhag HPV. Mae mor syml â hynny, a bydd un dos yn ddigon am oes. Dwi'n siŵr eich bod chi'n meddwl tybed ydy'r Brechlyn HPV yn brifo. Wel, efallai y teimlwch chi binsiad bach ar ochr eich braich, ond ddylai'r teimlad ddim para'n hir. Os ydych chi'n poeni o gwbl, bydd y nyrs yn deall ac yn gallu tawelu'ch meddwl. Gan ei fod yn beth newydd a bod angen i'ch corff ddod i arfer â fe, weithiau mae'r Brechlyn HPV yn gallu achosi pen tost neu fraich boenus lle cawsoch i'r Brechlyn, ond fel arfer dydy hynny ddim yn para'n hir o gwbl. Beth sy'n digwydd nesaf? Ym mlwyddyn 8, bydd tîm nyrsio neu imwneiddio ysgol yn dod i'ch ysgol i gynnig y Brechlyn pwysig yma i chi. Bydd gennych amser i fynd â gwybodaeth adre ac i drafod y Brechlyn gyda rhiant neu warcheidwad. Dim ond ar ôl cael eich caniatâd chi a chaniatâd eich rhiant neu warcheidwad, bydd y nyrs yn rhoi'r Brechlyn i chi. Os nad ydych chi'n mynd i'r ysgol, gofynnwch i'ch rhiant neu'ch gwarcheidwad drefnu apwyntiad i chi gyda nyrs y practis yn eich meddygfa leol. Beth am rannu'r hyn rydych chi wedi ddysgu am HPV gyda'ch rhieni neu'ch gwarcheidwaid drwy ddangos y fideo yma iddyn nhw, neu fe allan nhw fynd i wefan Iechyd Cyhoeddus Cymru.